Hnub no ces kuv nkauj Hmoob Npaum Lib Qhav Xais yuav mus ncig taj laj xaub mus yuav ib co khau laus no na. Ces nej nrog kuv mus taj laj xaub ua ke na. Hnub no yuav pais yuav ib co khau laus thiab yuav pais yuav ib co uas no khau maj rau kuv tus niam tais nyob sab teb chaws Australia no ces nws kuj kom kuv pab mus yuav rau nws thiab. Hnub no kuv coj peb sawv daws mus ncig taj laj xaub ua ke os. Kuj tau ntev lawm uas tsis tau mus taj laj xaub thiab kuj yog hais tias xav mus pom taj laj xaub tshaj plaws li na. Nej cov phooj ywg sawv daws ho caum caum saib kuv mus taj laj xaub hnub no. Hnub no ces yog ib hnub uas tshav kub kub tshaj plaws li ntawm peb sab teb chaws Nplog no ces kuj yog huab cua tab tom kub kub tshaj li na. Ces ob hnub no kuj yog hais tias tsis pom qab nyob li sov dhau na yom. Ces tsheb npav los lawm, yuav mus taj laj xaub los tseem tuaj nyob no tos tsheb na. Qhov no ces kuv nkauj Hmoob Npaum Lib Qhav Xais no nce tsheb npav lawm na. Qhov no mus rau tim taj laj xaub los kuj yog li ntawm 20 tawm nas this thiab yom. Kuj yog ib qho deb tsawv thiab na, yog mus cov tsheb npav no ces yog nws txhob nres nres tos neeg ces kuj sai thiab, yog nres nres tos neeg ces nws nyuag qeeb zog thiab. Kuv mus lub tsheb npav no ces tib neeg coob coob kawg tab sis lawv zaum pem taub hau tag os, kuv nce tsheb lawv qab ces kuv zaum pob ntawm cov rooj los yuav kawg no thiaj tsis muaj tib neeg xwb na. Thiab mus cov tsheb npav no es huab cua kub kub li no ces koj mus cov no ces nws muaj es txias txias thiab koj zaum no los thiaj tau chaw dav thiab xab npais rau yus es mus txog tim taj laj los thiaj tsis sab na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv qhuab qhuab tsheb heev na yom, ces txawm hais tias no koj caij tsheb ze no xwb los kuv yeej qaug no cov tsheb uas lub es tsis thwj kuv no yom. Ces kuv hais li ntawd rau nej, kuv lam muab tso no rau peb sawv daws saib os, kuv cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov txheeb cov ze ib tsoom saib na. Tej lub sij hawm ces kuv yuav mus dab tsi los kuv yuav muab thaij ua ntu zus rau peb saib. Los txog qhov no ces tsheb pheej maj mam khiav xwb thiaj tseem thaij li no rau nej saib os. Yog li ntawd nej ho caum caum saib kuv mus txog taj laj xaub seb kuv ho mus nrhiav cov khau maj los yog khau laus zoo li cas thiab. Tej zaum cov laus mas yeej paub lawm tab sis peb cov tub ntxhais hluas tseem tsis tau paub kiag na. Yog ib co khau neeg laus xwb os. Peb los ncig ua si nram uas taj laj khuam dis na, taj laj khuam dis ces lawv kuj muab nws tshem tag ces lawv ua tshiab ces lawv kuj ua thab maj da li no xwb na, lawv tseem ua lub loj loj pem tsis tau tiav na yom. Ces sawv daws rov qab mus khoom ncig raws kev li no lawm xwb os. Es kuv coj peb mus ncig ua si na. Muaj tib co zoo nkauj xwb na, xaij hnab hluas nkauj na yom. Los saib hnab na, muaj tib co hnab zoo nkauj li no xwb os. Ntawm no na yog cov khau maj khau neeg laus na yom, ces peb cov tub ntxhais hluas uas tsis tau pom thiab tsis tau paub txog cov khau maj ntawm no ces los saib ua ke na. Cov laus mas lawv yeej paub paub siv thiab lawv yeej paub paub hais txog tias nws muaj txiaj ntsim li cas rau cov laus, tab sis mas peb cov hluas no tsis paub cov khau tseem ceeb cov khau laus no ces kuj yog cov ntawm no na, kuv kuj tsis tau paub dua thiab tsis tau pom dua thiab. Kuv tus niam tais hais tias kom kuv tuaj mus hais rau cov poj niam Hmoob uas muag muag tshuaj ntsuab tim taj laj xaub hais tias khau maj no ces lawv yeej muab los ces yeej paub xwb no ces kuv hais khau maj no ces lawv muab cov zoo no los no ces kuv tab tom muab suav yom, ib pob no muaj 10 khub nyob rau hauv ces yuav yuav li ntawm 20 khub ces nws yog 40 sab na. Ces kuv muab thaij rau peb saib hais tias khub niam txiv ntawm no nkawd muag khoom ntau tsav ntau yam xws tais diav, mus rau nruas neeb, riam lauj liag lauj, ntaub pag, khau noog khau neeg laus, mus rau txhua tsav txhua yam khoom Hmoob qhauv voos cos li na. Nkawd nyob rau hauv taj laj xaub xab ib os, puab rau hauv qhov lawv muag muag xov tooj thiab muag moo muag khaub ncaws na. Kuv muab tso li no kom peb cov uas ntxhais hluas tub hluas los ho paub txog hais tias cov no yog ib co khau neeg laus thiab khau noog no na, muaj cov xiav cov dawb cov dub tib si na. Kuv muab thaij no pub rau peb cov ntxhais hluas tub hluas saib xwb na, kom nej ho paub txog hais tias khau zoo li cas no. Qhov no ces tus yawm txiv ntawm no tab tom los muab kuv cov khau pav na, pav tag ces kuv yuav muab coj mus xa rau kuv tus niam tais nyob teb chaws Australia, nws yuav pais muag na. Leej twg nyob teb chaws Australia ces tuaj yuav tau ntawm kuv tus niam tais nyob ntawm Brisbane, Australia na. Ces qhov no yog ib co diav daus zaub daus mov los yog txhab zaub txhab mov, nws yog hom me na. Hom no yog hom me, ces cov pem toj no yog hom nrab na. Cov nrab no zoo daus zaub thiab zoo npoj mov no yom. Ho cov diav loj saum no ces haj yam zoo npoj mov thiab daus zaub na, zoo ua hauj lwm tshaj plaws. Cov diav Hmoob no zoo lawv ntaus los xyov yog lawv nchuav na yom. Ces yog ib co diav uas zoo ua hauj lwm tshaj plaws li os. Qhov no kuv los tos kom lawv pav kom tau kuv cov hlua ntawm no los yog kuv cov khau maj no ces kuv coj mus xa rau peb tus niam tais lawm na. No ces kuv los txog Pas Xab Ni los muaj ib nkawm niam txiv Mes Kas ntawm no tab tom faj khoom mus rau nkawd cov me tub me nyuam nyob sab teb chaws Mes Kas thiab. Kuv qhwv tag kuv cov khoom ces kuv los nyob tos na. Ces ho los xa khoom rau niam tais tas na, kuv pais xa khoom pem Pas Xab Ni los txog ces no kuv yuav los mus tsev lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces muab nej coj coj nrog kuv, sawv daws coj coj nrog kuv tuaj mus taj laj xaub na, es kuv lam tuaj taj laj xaub los kuv twb tsis muaj sij hawm ncig li, phob lab tuaj yuav kiag cov khau ntawm no rau kuv tus niam tais ces ho muab xa kiag mus rau nws lawm thiab es kuv muab tsom tsom li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib los yog nej caum kuv nej thiaj tau pom kuv thiab os. Ces yog li ntawd kuv yuav npaj los mus tsev lawm. Ntawm no ces kuv tab tom nyob tom tsheb ntawm no na, los yog txoj kev mus puag tom uas taj laj Khuam Dim na. Ces tshav kub kub kawg, kuv los nyob no zov tsheb xwb, zov tau ob peb nas this no los tsheb tsis tawm li. Kuv thiaj muab tsom ib qho me no rau peb sawv daws saib xwb. Mam los ntsib nej rau lub sij hawm tshiab. Kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv ib tsoom saib los kuv cov fan txhua tus na.